Hi friends, lamsok norokno ani channel o. Friends, tabukni o jorao belai kheno trending o choli tongo. Abo hwnkhe tei kebuya chini IPFT ni sir Minister Shukla Charan Noatia. Je bini kokno twi kwbangma social media o comments khaijagwi tongo, social media o trolls khaijagwi tongo. Abo bini ang kisasa video swnamni uansukha. Chwng bini topic no swkang chwng puila chukya cheng phailaina. Chwng nugwi mano, laibuma no chwng cherwi naikha hwnkhe, 2000 sono je IPFT rok sorkar gothon khlaikha, aphuru a jorani simi 2009 jora kwcharo kwrwi thangkha IPFT. Aboni pore 2009 bisio tei waisa Sir NC Debbarmani twidulmung bai IPFT songchajakha, bongni sanmung tamo Tipraland kwtal haste sanmani, separate state sanmani. A naharmungno twiwi, a ideology no twiwi borok boni party no eba bongni bodolno songchawi phaikha. 2009 ni simi kami amchairogo kok pir laikha. Abo hai khe khaite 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 2014, 15, 16 o khaino IPFT o borok bangkha, mar khe borok bangkha hat kaisa. Tamoni bagwi hwnkhe joto borok sajago jai ja khodol khodol khai tongnani bagwi. Abo haino chini Tripura state o tei kisa state khagwi chini kungthai bara simi tongnai jat hwnwi haste kwtal hwnwi sanmung tisawi IPFT bwskang agwi phaikha. Phiyaba bongni o sanmungno kwbangma borokno support khlaikha, chajakha. A jorao hwnkhe je IPFT ni je leader no borok Ishwar hai khe nugo, aswk khlai bongno sonman rio, borom rio, hamjago. Boni kok thaisa thaisa khna khe borokni bwkhani bwkha tei mokol mwktwi roi roi khlaio. Amswk khlai boni kokno aswk khnao, dhyan rio. Pura aswk borok kobor hai wng thangkha. Aboni bagwi borok IPFT no aswk khe hamjak laikha. Tipraland mankha hwnkhe Sir NC Debbarmani murti tagwi se khulumnarok hwnwi borok rok salaikha. Belai khe IPFT no hamjagwi choba khlainani bagwi phan laikha IPFT no. Abo hai khlaiwi 2017 o Boromura hataio, hatai kotoro lama block khlaikha. Yang railway khlaikha, yang hatai kotoro khlaikha. Aphuru kwbangma borok, tei para amchaini borok kwbang kwbang thangwi mai phaisa masa o phaisa masa ya khlaiwi aro tongwi kha. Tabuk kwtal haste swnamnani hwnwi. Tabuk YouTube khulukha hwnkhe belai kheno mokol mwktwi phainai jar abo hai kokrok sawi kap kabwi media bwskango tabuk o mangpili rw tongkho. A jora bwswk kosto khlaiwi kwbangma Tiprasarok hatai kotor thangwi thulaikha, tonglaikha, masa bo masaya bo kwbangma problem phaikha, thampui warjakha, ang nijibo thangwi tongkha 3 din. Abo hai kwbangma thanglaikha. Aboni karwibo a jorao je parani, aphuru CPIM khai tongnai parani je ration dealer, je kisa misa rang gwnang, abo hai borok bo chubakha IPFT no bising bising. Tabo Tiprasarok kwtal haste manthun hwnwi. Abo hai khlaiwi a jora khaikha, baksa ba langta khaiwi ri khukha. Aphuru chini Sir Shukla Charan Noatia, je tabukni minister, bo a jora khai Youth IPFT ni president secretary tamjani bo. Belai khe bini kok khna khe chwng belai khe bwkha amswk khlai kha kham phaio, mwktwi choroi phan thonjagwi phaio bini kok khna khe. Chwng IPFT bodol rok Tripura ni regional party wngwi chwng tini ADC amchaino kwtal haste Tipraland swnamnani bagwi 2009 ni simi tini 2017 jora sokpaikha. Lai thangnai bisigo chwng kwbangma choba khlaikha. O lahar kasomung bo chwng lai thangnaio khlaikha. Haiphano lai thangnaio chwng kaisa jora khajak rwkha. Haiphano chini 2009 ni simi tini 2017 jora sokpaikha. Rajya Sarkar ebong Kendra Sarkar ni kuno wansukmung ba Tipraland dabi no twi borok kuno ekta serious naiya. Aboni bagwi tini bai Chini Tiprasa ni bagwi choba khlainani bagwi. Amswk khe khwnai haio, amswk khe bini kok khwnatok. Bormura hataio lama kasumani pore kunu solution manliya. Phiyaba aphuru bo kun phano written omo khlai rwnai hinwi sajakya. Abo sajakya wino rosai ma rikha. Rosai rwmani yagulo khaino 2018 o khe election phaikha. O election o khaino BJP bai alliance wngwi IPFT election o bataina bagwi kok chaplaikha, salaikha. Aphuru khe para amchairok kwbangma jagao poster bakha IPFT ni. Mo hai khe thepawi, wala thepanai, para amchai thepanai hinwi aro o Tipraland ni word kaisa phano kwrwi. Phiba a jorao ang koyek jon leader no swngkha, tamoni bagwi oro Tipraland hinwi swijak kwrwi, tamoni bagwi riya hinwi. Phiyaba a jora sao, o jora tabuk election jora, chwng Tipraland no tornai, chwng election de se kwplai wngwi se, chwng Bidhan Sabha o, assembly o chwng kok sana nango. Chini leader rok, chini MLA rok kok sa chwng Tipraland manai hinwi kwbangma prochar khai tongkha. Aphuru chini ek nong Simna ni hwnkhe Sir Biswaketu bachao, tabukni present MLA. Abo hai khlai pura phan sotonwi vote pass khlai hinwi vote pass khlai hokha, MLA swnam hokha, minister khoroknwi wngkha, chini Sir Memory Kumar Jamatia tei chini Sir NC Debbarma. Borok kwnwi minister wngkha. Assembly ni session wngkha, minister mani yagulo, MLA mani yagulo. Kwbangma lukurok naisinglaijak. IPFT ni bisingtwi Tipraland sade sanjak hwnwi. Phiyaba chwng khwnai mankha, Sir Biswaketu Debbarma khuktwi Tipraland ni word kisa. Hwnkhe je puila Tipraland nango hwnwi sanai je bottle songchawi kwrak khlai tubunai Sir NC Debbarma, bini khuktwi assembly o ekta word phano khwnaliya Tipraland ni word. Tabuk Sir NC Debbarma nokha saka thangpaikha, chuknohao thangpaikha. Bini o boyos phano bo abo hai tabo Tiprasa rokno songchari kwlangmankha, Tiprasa rokno khasiri kwlangmankha. Hwnkhe je bini logi o samung khlai tongnai kwbangma borok tongo, Tipraland ni kokno saya wngwi twrwk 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 khlaiwi je Tipraland no hamjaknai rok jotono tongbaikha, nogo achukgwi bwkha bai a jora khaino Bubagra Congress khlai tongmani Congress yakarwi phaikha. जानता है, आप मुझे मारो, आप मेरा बेइज्जती करो, लेकिन मेरा तिपरासा को संविधान के अंदर अधिकार दो, वरना प्रद्योत माणिक्य देववर्मा, प्रद्योत माणिक्य तिपरा बन के, प्रद्योत माणिक्य तिपरासा बन के, अब इसके बाद मैं ना देववर्मा। Aphuru khaino Bubagra je Tipraland no taisa bumung upgrade khai, taisa boundary rok alada khai swnamwi chongwi rikha, bumung pharwi rikha Greater Tipraland hinwi. Aphuru khaino hasteni borok brum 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 khlaiwi puila Astobal ground o Tipra Mothani meeting khlaijak, pura borok sakya sakya wngwi thanglaikha Tiprasa rok. Tabuk se chini nangkukmani chini kubui leader sokphai hwnwi aphuru kwbangma para amchai borok thanglaikha. Brum brum borok sakya sakya khaiwi Greater Tipraland sanmung chobarna hwnwi jephuru IPFT rok support ma hai Tipra Motha aphuru support mankha, brum brum thanglaikha. Thangmang thangwi aphuru kwbangma phan phunukha, Astobal ground o tongna jaga, kaphina jaga se kwrwikha, aswk khe Tiprasa borok bangkha. Greater Tipraland no aswk hamjagwi. Aboni pore kheno election wngkha, Bidhan Sabha election tei waisa. Aphuru Tipra Motha rok 13 ta seat mankha, tabuk 13 jon MLA tongo. 13 jon MLA bisingo thangnai budget session o aro o joto MLA no Tipraland, Greater Tipraland kok kisa kisa tisakha. Jora manya phano chwng agi IPFT ni jora khnai mano, question swi rikha khe abo question batil thango hwnwi. Phiyaba o jora bo amo hai batil thango khwnao. Hai phano je Tipra Mothani MLA rok jotono saka chini yang MLA chini madam Swapna, chini sir Poldangsu tei kwbangma chini yang Sir Ranjit borok bo saka Greater Tripura nango hwnwi kok bului phano saka, tabo kok tisaka. A jorao tabukni minister IPFT ni wngwi batainai Sir Sukla Charan Noatia bo minister tabuk. Jephuru Sir Ranjit kok saka, arpore Sir Ranjit saka tai MLA, Ramchandra Ghat ni MLA Sir Ranjit kok tisaphuru, aphuru Sir Sukla Charan Noatia je Sir Ranjit Debbarmano samani, belai khe bini o kokthai bai borok belai khe mwktwrwi kwlaijakha. Tamoni hwnkhe aswk 2017 o langti chungti khlaiwi ogo mai kwrwi thamwi warjagwi lama kasu tongmani, abo bebak twio kochorwi horkha. Bini wa tamo? A jorao CPIM haphangni tongmung chaya bai, CPIM ni tongmung bai, CPIM chaya khaima bai, CPIM hamya khlaima bai se Tipraland sanani nango hwnwi je bo word samani, kok samani, abo phiyaba hasteni joto borokni thanino o kok bwkhao nangjakha. Tamni hwnkhe bo mojik Tipraland santo sanyato o kok sana tongmani ya. Hasteni borok jotono swngo. A jora CPIM ni jorao aswk kosto khe tabuk BJP ni amolo BJP ni jorao kosto ya diba? Phunugwi da mankha tamo Tiprasa ni bagwi tabuk package eba tamo mankha Tiprasa, omo mankha Tiprasa joto thangnai, future brightness wngnai, abo hai ma da mankha? Tabuk maya kho, mungsa maya kho. Hinkhe a jora se nwng CPIM ni bagwi se abo hai khe Tipraland sano khe takhani Tipraland ma de mankha ba? Maya. Phiyaba Sir Sukla Charan Noatia je omo samani abo joto Tiprasani bwkhao nang thangkha. Nwng santon saya to nakhe logi rwna nangmani. Nwng khoroksa Tipraland sano hwnwi je khorang tisawi nwngbo mai, oko mai kwrwi nwngbo choba khlai khna, oko mai kwrwi nwngbo Tipraland kok pi khna kami kami thangwi. Phiya nini o kok je phaimani kha khlaio, abo nini sak baithangni kok ya hwnwi. Jodi Sir Sukla Charan Noatia jodi Tipraland san tongkha khe Bidhan Sabha o tisadi, bill pass khaidi, sandi, abo hai khe se borok logi rwnai, nono poito chanai. Kwbangma borok je chwng hai je public borok joto party no hamjago, BJP thun, CPIM thun, Congress thun, Tipra Motha thun. Tabo Tiprasani bagwi samung khaijana wngthun, abo se naio joto Tiprasarok. Hingke tabuk Tipra Motharok tamo khlaino nasiklaijak, nasiklaijak Tipra Mothani phaiyungtwi chwng tamo mano hwnwi. Bubagra de tabuk Tipra Mothani chairman Bubagra Pradyot Kishore Manikya, bono sao compromise khaiya, phiyaba je bini kok rimani tabuk jotoi kahamno wngwi tongkho, bo compromise khale khaiyakho. Bwskango bwtwino jotono nasiklaijak. Tabuk joto borok thaino, joto hasteni Tiprasani bukhugo bwkhao obo simno Bubagra simno chwngno mwthang manai, chwngno chubai manai, chini future no brightness khai manai, chini Tiprasani dophano mwthang manai, joto bono poito chalaijak. Tabuk Tipra Motha tamo khaino khaiya abo bwskango se sai mansinai. Hingke friends, norok video no bahai jakha, chajakhai like rwdi. Jodi kok satini kebono hurt khaini, kebono hamya khaini, abo sa tongkhai norok nakar. Chwng jesa party phano khaitun, jesa phano khaitun, chwng support khai nango, Tiprasani bagwi samung khlai khe hwnkhe aro Riyang, Jamatia, Koloi, Noatia, Murasing hinwi tongya kwrwi, we are Tiprasa, chwng abono chwng joto thansa, chwng kene ke bo mokhai mokhai hinwi saya kwrwi, chwng joto thansa tongnai, chwng tino kuchuk kanai khe. Friends, tini bagwi jotono.